I dere Zitt het de König en Ball la vorbereite, wo i aller Pracht söll 3 Tag duere. Und sin Sohn, der Prinz, der soll sich da e Frau aussuche. Au die beide stolze Schwöstere sind iglade wurde. „Aschenputtel“, han sie gerüeft, „komm ufe, strähl eus d'Haar, bürst eus d'Schuhe und schnall sie fest. Mir gönd uf de Ball zum Prinz.“ S Aschenputtel het sich ali Mühe gegä und het si so schön gschmückt, wie's nur het könne. Aber sie han nur de ganz Zitt mit dem gschumpfe. Und wo's fertig gsi sind, han's gspöttlet. „Aschenputtel, würdsch wahrscheinlich au gern mit uf de Ball cho, hä?“ „Ach ja, aber wie wett ich au ga? Ich ha ja kei Kleider.“ „Nei“, het do die Ältesti gseit, „das fehlt jetzt aa grad no, dass du dich dit würsch gseh la. Mir müsset eus ja schäme, wenn d'Lüt würdet höre, dass du eusi Schwöster bisch. Nei, du gehörsch i Küchi. Da hesch e Schüssle voll Linse. Wenn mir wieder heichömmet, dann muss die verlese si. Und gib bloß Acht, dass kei Schlechti mehr drundert isch, soscht hesch dann nüt Guets z'erwarte.“ Und so sind sie furtgange und s Aschenputtel isch da gstanden und het ene nochegelueget. Wo's nüt mehr het könne gseh, isch es trurig i Küchi gange und het die Linsen uf'm Herd ausgschüttet. Das het en grosse, grosse Hufe gä. „Ach“, het es gseit und dazu gsüfzget, „bis ich die all verlese ha, wird's Mitternacht. Ich dörf mir d'Auge nüt zufalle la. Und wenn's no so weh tüend. Ach, wenn das mini Mutter wüsst.“ Dann isch es vor'm Herd i d'Äsche knündlet und het welle anfe verlese. Do flüget zwei weisse Tübli durchs Feister i, sitzet neben de Linsen uf de Herd, nicket mit de Köpfli und saget: „Kurr, kurr, Aschenputtel, solle mir dir helfe, die Linse verlese?“ „Ja“, het Aschenputtel gseit, „die Schlechte is Kröpfli, die Gute is Töpfli.“ Und pick, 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 han sie angefangen, han die Schlechte weggfresse und die Gute liege la. Nach einer Viertelstunde sind die Linsen sauber gsi, so dass kei Schlechte mehr drunter gsi und s Aschenputtel het sie ali könne ins Töpfli streiche.